Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngar-anr maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzae-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Ngaq nae aqmyanluf dzawrnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq garkawv mae. Yeqsur-anr janlar-awr, Yeqsur-anr khageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Aqyawf-anr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, Miqyaer zaq bipyeuf lar-eu aqkawq-aq bif-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu-aq, tsawrjeuq tsawrca baqdanae pyeuflar nya-eu maqngeur-a. Shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov baqdanae pyeuflar nya-eu khawf maqngeur-a. Miqyaer baqdanae aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr-euq aryamq-anr, Yurdav tsawrhaq-euq lafkhoer Nirgawrdiq laer kur-eu aqyuif geuf-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Uqcif tiq mir-aq, Yeqsur jawrgar lar-awr, dawq ja ja cawq lar-eu mae. Nirgawrdiq aer-eu, Saqlaq-or, nawr-aq, Miqyaer nae khaerghae lef-eu saqlaq tiq ghaq mae laer ngamaf siqnya ma. Khavjeq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu teu-aq, Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer maqjawr nar, tiq ghaq-iq teulof-aer maqmr nya-a. Nawqnae mr-euq khavjeq-aer ghae-eu heujeq maqmr maeqnaeq nya-a laer aer gar, Yeqsur aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aer-eu ma. Tsawrhaq tiq ghaq nyiq pov tiqpov maqdaef pov maqdaef par nar, Miqyaer mirkhanq-anr maqya mawr-a laer aernaeq-eu mae. Nirgawrdiq yanler-awr, Tsawrkhav aqda tiq ghaq aqjox-aer nyiq pov tiqpov daef pov daef par nya nmr. Yawqha-euq aqma uqma lafkhoer tiqpov urler-awr, nyiq pov tiqpov par daefle nya ta lor laer aer gar, Yeqsur aernaeq-eu, Teulof-aer aermawf-eu maqngeur. Daefpov daefpar-eu laer aer-eu-aq, heulof-aer mae. Ircuf lafkhoer khawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer maqdaef le-eu tsawrhaq, Miqyaer mirkhanq lafkhoer maqya urler-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur Nirgawrdiq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq tiq ghaq-euq shiqshaq jir ghawrmawr-aq, aqda aqma baqdanae daefle-eu jeq pyeuf mae. Teulof-aer durni, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer jawr-eu Yawsanr-aq, Yawsanr Miqyaer baqdanae daefle-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, nyiq pov tiqpov yadaef pov yadaef parlar taef-a laer ngar nawq-anr aernaeq gar taqyan ler laer aernaeq-eu mae. Nirgawrdiq-aq, Yeqsur-anr tsawrhaqzaq tiq ghaq mae. Miqyaer nae khaerghae lef-eu saqlaq tiq ghaq nga laer taef-aer noeqnoeq-aer jawr-eu mae. Miqyaer nae bif oe-euq Miqyaer-euq zaqyo nga, marmar ni kakhof-eu ghaq nga laer aqyawf maqsiq duq-a. Nymq-mr povjawr-aq, Yeqsur naeq-aer dawq ja ja cawq lar-awr siqnya lar-awr, Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq maqngeur-eu lawhawr ngaq-eq. Marmar ni Miqyaer nae bi oe-euq Miqyaer-euq zaqyo lawhawr ngaq tawr laer siqduq ler-awr nae, Nirgawrdiq Yeqsur-anr jan-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Nirgawrdiq aqjox-aer ghovshaw-awr janlar nya-eu nga laer aernar, Yeqsur aqyawf ghovshaw nya ngae keuvni, yawmuiq muiq laer maeqshaw aershaw naeq-eu mirnae mae. Yeqsur aer-eu, Morseq nae Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-eu deuq, arlawr nae bitov-euq guiqshuir, arlawr jan-awr khanqtur-awr, khoergar khar khawf-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, arlawr nae maqbi tov-euq uqtaf, tov-eu deuq khawf taqler-euq mae. Aerkhawf, maqhaw-eu deuq-aq, tov-euq khawf maqtaqler ni shir-euq mae. Teugar durni, ngar-aq, Morseq nae guiqshuir arlawr khanqtur-eu lof-aer, tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq darkawq lafyaq-anr khanqtur gar yadaq mae. Teubaqda nae ngaq-euq ghawrmawr khanqtur-eu gar haw-awr, ngaq-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq-euq iqbax-aq, buq-ir-awr saflar nargawr taqler taef-a. Aerkhawf, ngaq-anr khanqtur-eu gar maqhaw maqghoe ni maqjan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, saflar nargawr maqtaqler nya-aer, shir-eu mirkhanq daf-euq siqbur lanma yapuf-ir-awr, mqmaq maqbyav yazir zirtsov-aer shaqshaq-aer yapuf mae laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, Nirgawrdiq yawmuiq-aer ghovshaw-awr, Yeqsur-anr jan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ghae Miqyaer zaq pyeuflar mawf nar, Nirgawrdiq lof-aer iqbax noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr noeqpov-awr noeqpar-awr, yadaef pov yadaef parlar-eu mae. Daefpov daefpar lar-awr Yeqsur-anr yajan mae. Jan-eu jeq nae taef-aer aqdui aqsurghaq maqkaq, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu taefmae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Aqda-euq jeqbir of-eu aqli tiq ghaq, yawqjeq navluf aqyawf-euq jeq pyeuf khawf, aqyawf zaq yawnyir pyeuf ngae, zaq tiq ghaq lof-aer yadaef tawq-eu mae. Aqda ghaq nae aertaq-euq aryamq maqkeuv lar khoerkeuvni, aqyawf-anr bosav-eu deuq hawr-eu, aqyawf-euq gar mrdan naeq-eu deuq yabi jawr-eu mae. Teugar durni, aqdui khawf saflar paw tsawrkhav maqkhav lar khoerkeuvni, yawsanr deuq uvlanr luf-eu lafov yakhav yageuf-eu mae. Aerkhawf, aryamq tsaqlar ngaejawr-aq, Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo-anr bi-awr, tsawrhaqzaq-euq uqma-anr bi piler-awr, bidaef dovle-awr, aqyawf yawnyir ghae ngae nae Yurdav tsawrhaq-euq zanrdawq khofdawq uqmov jawr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer zaq pyeuflar nyani zanrdawq khofdawq uqmov daefluf-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu gharduq laer daefle-euq mae. Teubaqda nae iqnan aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu bisiq bimawr-eu jeq-aq, Miqyaer nae bi oe-euq Yeqsur-euq yawsanr ghaq aqdui-anr ngaq Da-or, Aqda-or laer bigur laf-euq mae. Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-euq yawsanr ghaq aqdui-euq nuima lafkhoer jan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer bijawr urle-euq mae. Miqyaer-anr Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer Miqyaer nae bif lef-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawr-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr yakhav laer maqpar sawr-eu mae. Aqdui-aq, Miqyaer-euq aqli pyeuflar-euq ma. Aqli pyeuf-eu mirnae Miqyaer-euq jeqbir of-eu mae. Teubaqda nae Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, tsawrjeuq maqtser pav-aer Kali lafkhoer tiqpaeq yaq taef mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Kali lafkhoer tiqpaeq yaq taef-aer pyeuflar-euq baqdanae, jeqbir khawf of-awr Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer yawdaef daefnya ni, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer yawdaef daefnya lar-euq mae. Teumirnae, Yeqsur Kali-aq, maernmr ghawqmyani jawr-awr, maernmr deuq-euq lafkhoer Yeqsur Kali-aq, aqyuif yuifshaq ghaq lof-aer pyeuflar-euq mae. Teumirnae, Miqyaer nae tserdov ghaq-euq tsawrhaq deuq aqyawf-euq zaqyo-anr durlarni, Miqyaer tserpav dov taq-euq mae. Miqyaer aqyawf nae tserpav dov taq-euq tsawrhaq deuq-anr, yawqzir navluf-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf kurkhof-eu mae. Aqyawf nae kur-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr tsaqler tsanrler nyani aqyawf jan-euq mae. Aqyawf-anr tsaqler tsanrler ghaq-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bif-eu mae. Miqyaer-euq jeqbir ya-eu heu khawf tiqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer kurtaq-euq tsawrhaq deuq maqngeur nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer heu maqya nya-a. Maqjan nar, mq khoertav maqya le gar aqjox-aer yawshaef khanqsaer parya nya nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae aqdui-anr bif-euq yawshaef khanqsaer-aq, aqdui-anr yaqkhav maqbi geuf-eu uqtaf, aqdui guv-ir ni maqjanr-a. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflarni jan-eu mae. Aqdui Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer-anr Aqda-or, ngaq Da-or laer kur-eu ma. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu garkawv, Yawsanr Miqyaer khawr-eu aqdui-euq saflar tiqkawv lof-aer sarkir kamq-eu mae. Aqdui aqyawf-euq zaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq jeqbir of-eu tsawrhaq mae. Miqyaer nae Kali-anr bif-eu laer laeqhmq taq-euq jeqbir aqdui khawf, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui khawf Kali naeq-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr tiqkawv lof-aer yadaq nar, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer ya taef-a. Teulof-aer bipyeuf larni Miqyaer aqmyan nae noeqcaev taq-eu nga laer aernar, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-eu gharduq noeqcaev taq-euq mae. Khoerlof-aer bipyeuf larni aqyawf laqkhaq caer-awr noeqtmq-eu mae. Teumirnae, aqyawf-euq huiqdui muiqdui dui-eu ghawqshaq gaq-eu guiqlanq, aqyawf-euq zaqyo lafkhoer nae aqdui-anr biflaf-eu mirnae, aqdui Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Aqjeq baqdanae aernar, Kali kamr shir-euq baqdanae aqdui yabuq-ir-awr, aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq khoer arnavni huiq-eu, aqyawf aqdui-anr khoermyav myav-aer bifnaeq laf-euq mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq yaqsiq tsawrganr hawr-eu noeqshiq noeqmawr nya-eu jeq-anr ghoe-eu lafkhoer, aqyawf nae noeqtmq taq-euq lof-aer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr mrbyan-eu gharduq laeqhmq taq-eu, yaf taq-eu jeq aqdui-anr bisiq bimawr laf-euq mae. Aryamq tsaqlar ngae mrbyan-eu gharduq Miqyaer nae noeqcaev-awr laeqhmq taq-euq garkawv khoer, yawqjeq navluf-eu uqduq pyeuf-eu Kali-anr mq khawr-eu mir khoertav khar baetaq-euq dawqtawvluf tiqgar bigawf bibawv ler-eu gharduq pyeuf-eu mae. Dawqtawvluf Miqyaer nae noeqcaev-awr laeqhmq taq-euq lof-aer pyeuflar-eu mae. Ardanq bae ngae nae Miqyaer aqyawf nae noeqcaev-awr laeqhmq taq-euq jav-eu mirnae, Kali lafkhoer aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Teubaqda nae, Kali nyiq pov tiqpov yaf Kali nga, Kalizaq Miqyaer-euq zaq aqdir nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 3 yawnyir 20, 21, yawhuiq 3 yawnyir 20, 21 lafkhoer aer-eu, aqdui-aq, mqtav mirkhanq-euq zaq pyeuf-awr, aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali mq khoertav nae yaqkale gar nuima keuv-awr dawqluf-eu tsawrhaq ma. Kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf uvlanr-eu uqmov bijawr ni janrnya-eu aqyawf-euq baoq khoer-anr ghoe-awr, buf-ir caer-ir nya-eu aqdui-euq ghawrmawr heu-anr yawshaef khanqsaer byan-eu aqyawf-euq ghawrmawr-anr durler ni janr-awr, kakhof-eu jeq ya-euq yawqghaq navluf-eu ghawrmawr yawshuif beqpar naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqdui-anr bif-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui-anr zaqkhav maqbi geuf-eu uqtaf, aqdui guv-ir ni maqjanr-a. Aqdui-anr Miqyaer-euq zaq pyeuflarni jan-eu mae. Aqdui aqjeq mirnae guvkhar maqbi ya ta laer aernar, Miqyaer-euq cawq pyeuflar shaw-euq mirnae guvkhar maqya-a. Miqyaer-euq jeqbir of-eu zaq pyeuflar shaw-euq mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu-aq, aqdui jawrgar kakhof-eu jeq bi keuvle-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawtsaq yawdawr dawq-anr yagaq-eu gar khageuf-eu mirnae, Miqyaer zaq pyeuflar nya-eu mae. Aqdui Miqyaer zaq pyeuf-awr, Kali-anr jan-awr sarjax dzaqtaq-eu deuq-anr-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bi oe-eu lafkhoer, aqdui aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf caev-eu laer aqdui-anr jmq diqtaq-euq mae. Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr jan-eu tsawrhaq deuq aqdir yaya-eu garkawv sarkir pyeuf-awr, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr tiqbyan tiqlof bibuq bi law-ir taef-a laer, aqdui-anr bisiq duq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui aqdir Miqyaer-euq zaq pyeuf mae laer sarkir kamq-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 15, yawhuiq 8 yawnyir 15-anr hawr-eu Gaqlaqtiv yawhuiq 4 yawnyir 6, yawhuiq 4 yawnyir 6-anr hawsher. Heu-aq, aqdui aqdir Miqyaer-euq zaq pyeuf mae laer sarkir kamq-eu mae. Miqyaer Kalizaq deuq, jan-eu Kalizaq deuq, kakhof-eu jeq ya-euq deuq, Miqyaer-euq jeqbir yaya-eu deuq, Yeqsur lof-aer durlarni Miqyaer mr-eu mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, marmarni Miqyaer-euq zaq laer Miqyaer nae mqmir maqbae minav-aer nae tserpav dov taq-eu deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yawmuiq-aer sharnoeq hawsher. Ngar ghae teudeuq-eu lafkhoer anrluf-eu tsawrhaq tiq ghaq ma laer sharnoeq haw maqlor. Tov-aer mar-iq, nawr-aq, guiqlanq huiq-eu tiq ghaq pyeuf mae. Aqdir ya aer nar, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq zaq pyeuf mae. Arhuba nae nawr maqdaef le minav-aer nae tserdov ghaq taq-euq mirnae, aryamq keuvlar ngae, nawr Miqyaer-euq zaq geuflar-awr, Miqyaer-anr yajan lar-euq mae. Nawr Miqyaer-euq zaq yapyeuf larni, nawq-anr cawba-eu ghaq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu laer Miqyaer nae tserpav dov taq-euq deuq-anr siqnya mae. Teumirnae, tsawrhaq khoerdeuq Miqyaer-euq jeqbir yani Yawsanr Miqyaer gar mrluf mae. Teumirnae, Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan caw tae-eu tsawrhaq, aqdir Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan caw tae-eu deuq-aq, zanrdawq khofdawq-euq uqmov maqpar jawr-a. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu uqmov jawrluf-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae. Yeqsur zafkale ngae, khanqsaer ya-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 19, Lormav yawhuiq 8 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae khar baetaq-euq jeq yawqjeq navluf byacaevni dovle gar yamawrni, Miqyaer-euq zaqdeuq noeqtmq duidui-awr lofluf mae. Iqnymr keuvni baetaq-euq yawqjeq navluf tiqjeq-iq maqghae nya-aer jawrluf mae. Aqyawf yawf khoerlof-aer jawrmawf-eu mirnae jawrluf-eu maqngeur-a. Aqyawf-anr bijawr-euq ghaq baqdanae jawrluf-eu mae. Teugar durni, iqnan aqdui mirtsaq heu khoertav shaqshaq-aer, yanqyanq-aer, narnar gawrgawr-aer jawrluf daefluf-eu heu-aq, tiqjeq-iq maqghae nya-aer jawrluf-eu daefluf-eu taefmae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer kakhof le-eu arnan maqkeuvle nmr kaq keuvni or tawq-awr yajawr tawq-eu taefmae. Aerkhawf, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer kakhof le-eu arnan keuvlar nar, laqkhaq ya caer duidui taef-a. Miqyaer-euq jeqbir ya-awr, mqmaq maqbyav yarzir nuisar of-eu jawrduq-anr, maqshaq maqyanq maqnar maqgawrni yajawr yadaef keuvle-euq mae. Aryamq teu maqkeuvlar nmr kaq keuvni kakhof-eu jeq ya-euq aqdui khawfni or-awr, ghawrmawr heu buq-ir ngae keuvni yadawq tawq, yajawr tawq, yalof tawq mae. Aqjeq mirnae aernar, noeqtmq-eu lafkhoer kakhof-eu jeq-anr ya-euq tsawrhaq aqdir yaya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq zaqyo-anr durler ni yawbae ngae nae Miqyaer siqnya-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf tserdov taq-euq mae. Aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-anr aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer aqyawf kur-eu mae. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma.